France. France, Bano a publié deux recueils de poésie au bout de l'exil. 2008, édition Ternaire, avec notre ami, la chère Claude. La porte grande ouverte, 2016, édition Cornac ici. Ainsi que plus de 80 textes et poèmes dans plusieurs revues littéraires. Elle participe régulièrement à des lectures publiques et a déjà présenté deux spectacles de poésie avec musiciens à Montréal et en région. En décembre 2017, on tient à te féliciter pour ça. France, elle a gagné deux prix de la francophonie internationale, Parole de poète, pour son texte Kepa, sur les Inuits. Elle est membre de l'UNEC. L'UNEC, c'est l'Union des écrivains et écrivaines du Québec, de la Société littéraire de Laval, de la Fédération du loisir littéraire, de la SOCAN et de la SODRAC. 15 chansons éditées, dis-je. Elle présentera bientôt le 24 mai un spectacle de poésie au bistrot Sainte-Catherine, 4 trains en folie. Elle y partagera la scène avec un musicien, un poète et un auteur-compositeur. On écoute sans plus tarder, toujours à Solo Vox, poésie, musique. Ma prochaine invitée, France Renaud. Moi, je suis allée en Espagne en 2002 et j'ai vu le parc de Garcia Lorca, sa maison, et je suis très heureuse de participer à ça parce que ça m'a toujours impressionné, tous ses écrits et sa vie. Il a été assassiné par les franquistes à l'époque. Et j'avais acheté une noce de sang en espagnol, bodas de sang. Je l'ai apporté parce qu'il nous accompagne. De Garcia Lorca. Je veux pleurer ma peine et te le dire. Pour que tu m'aimes et pour que tu me pleures. Par un long crépuscule de rossignol ou poignard et baiser pour toi délire. Je veux tuer le seul témoin, l'unique, qui a pu voir assassiner mes fleurs et transformer ma plainte et mes sueurs en éternel monceau de durs épis. Fais que jamais ne s'achève la tresse du « je t'aime », tu m'aimes, toujours ardente de jours, de cris, de sel, de lune ancienne. Car tes refus rendus à mes silences se perdront tous dans la mort, qui ne laisse pas même une ombre à la chair frémissante. Ils font la guerre, ils ne dorment pas. Ils préparent leur assaut, le final, l'ultime. Quand ils se couchent, tout est terminé, se lèvent des cris, des pleurs, l'enfance tout entière, la vie, ils ont bafoué. C'est comme ça, la guerre, c'est toujours pareil. Un poète l'a dit hier, il est mort au matin, abattu par des soldats. Il s'appelait Garcia Lorca, d'Espagne, Mato Blunes de Cabille. Et combien d'autres encore? C'est comme ça, la guerre. Et à 18, les raids aériens, la force militaire. Le reste, ça n'a aucune importance. Je viens de parler de Mato Blunes, Garcia Lorca. C'est un texte que j'avais écrit sur Garcia Lorca. Mais Mato Blunes est un kabyle qui a été aussi assassiné par le tyran, l'armée. Alors j'ai écrit ça en marchant sur la rue un soir, en 2011. Il fait humide dans cette tombe, humide et froid, comme il pleuvait la guerre, fatigant du temps de ma mort. Là-bas, il tombait des larmes, des pierres, des balles, des bombes. C'est comme ça qu'on m'a
tués, qu'on nous a tous décimés à coups de guerre et de grande misère. C'est comme ça que je suis mort, dans la cible d'un ciel sombre, sans abri pour me cacher. Maintenant que je suis ici, je ne crains plus rien. J'y penserai encore quelques jours, puis m'en irai avec mon âme retrouver ceux-là d'hier, mes frères et mes sœurs. Il fait humide dans cette tombe, humide et froid comme autrefois, dans ces temps d'avant, d'après ma mort. Là-bas, il pleuvait des larmes, des pierres, des balles, des bombes. Et maintenant, me voilà devant l'éternité. En paix, heureux, délivré et rassuré. D'autres sur terre, des hommes et des femmes, ont repris pour moi, pour nous, le flambeau de la liberté. Merci. Je vais changer un peu l'odeur de registre. Parce que c'est grave, hein, Garcia Lorca est assassiné, il a toute l'humaine. Une fin de fillette me rend la terre. Ses ponts, ses jardins, ses guitares, ses fêtes. Elle m'offre ses pluies, ses vents, ses cours d'eau, ses avenues. Et ses silences, ses mouvements, ses feux, ses odeurs. Je n'arrête plus la terre. Une fin de fillette me conduit chez elle. Elle me livre ses plaines, me donne ses îles, ses mers. Insatiable, je prends tout. Je mets tout ça dans un coquillage que je cache sous les dalles de la ville. Je peux vivre en paix et heureuse. Ses trésors, la terre m'a confié. Merci. Un poème m'attend. Je sais tout de lui. Pour célébrer l'enfance et la joie de vivre, il a coloré sa peine de musique flamenco. Sur le plancher de bois, encadré le jour dans un tiroir de laine. Il a joué 14 ans de bonheur. Le bonheur ne pourra s'effacer ni rompre sa promesse de 14 ans de félicité. Pourquoi 14? Parce que ce nombre l'inspire, l'apaise, l'harmonise. Pour ça, c'est bien. Le poème m'attend, comme si son destin passait par le mien. Il n'a pourtant pas besoin de moi, non plus que de mes lèvres qui s'entêteront à le lire, le dire à voix haute. Patient, impatient, dansant sur le plancher de bois, toujours il m'attend. Je resterai fidèle et dans les dédales de ses battements de cœur, je l'accompagnerai doucement, pas à pas. J'aime la musique de ce poème, je sais tout de lui. Une deuxième naissance par ma main, par ma voix, il aura son rythme, ses mots, son jeu, sa musique. Je sais tout de lui. Merci. J'ai écrit ça vraiment après avoir entendu du flamenco quelque part. C'est terminé maintenant. Merci.
les insouciants, aux insouciants, un super de bon guitariste. Le dernier texte. J'ai brûlé les herbes de la tourmente. Un cours de légèreté advint, une saveur d'épinette. Il y aura du pain demain, de la glace fine et des femmes partout sur le territoire. Avec des bottes et des pieds forts, elles traverseront des passerelles encore. Elles réclameront un temps sans interdiction. Un livre sauvage ouvert à la bonne page. Du plomb dans l'aile. Les femmes rentreront chez elles, couvertes de feu dans l'épiderme. Elles recommenceront demain à témoigner, à livrer leur front sur le territoire, comme au tout début de l'espérance, du temps de la justice et des victoires sociales. Pendant ce temps, moi, je continuerai à brûler les herbes de la tourmente. La prairie s'agrandira. J'aurai juste usé de la main de la guerrière, puis m'en irai dormir, me rappelant que j'ai droit, moi aussi, à tout le territoire. Dehors, dedans, dedans, dehors, je suis femme au pays de ma naissance. Oh.